Ena enn zafer ki inpe grav la. Chek sa video la. Wa, chek sa la. Sa enn. Tchambo, mo al anba, ena ankor de la, atann. Wa, get isi la, isi ena enn deziem. Dernie fwa mo ti finn mont sa, ti ena li. Premie mo montre zot la, lao laba. Me selman, enn zafer bien pa serye. Mo pa kone kisannla inn fer sa. Hein? Mo les zot mem zize. Wa, kan letan li get mwa mont montagn la, li pa'nn anvi mo remonte. Li ti kasiet lakord la tou. Hein, get de lakord la, la. Hein. Hein. Gete, get de lakord la. Mo'nn monte, mo'nn al tir li mwa. Hein, lot kou, si to kapav pran montagn la, amenn li lakaz kot twa. Lerla mwa pou monte, sa dimoun ki'nn fer sa la. To ena enn mari lorgey twa. Me selman ekout bien seki mo pe dir twa. La to'nn zis tir sa la, kar li pou twa. Me selman, mwa, mo apel Bilal, mwa. Mo kapav met lesel bout an bout dan sa zafer la, mo fer tou dimoun mont sa kado mwa, hein. Ekout bien seki mo pe dir twa. Samem tou. Mersi. Hein? Mo pa tas lakord, mo pa aste lakord, mo met dan sa zafer la, mwa. Bay Bilal, salam alekoum. Seki ou fer mari serye, mo'nn cheke bann video, e mo trouve ou ti avoy mwa enn mesaz tou pandan lane ki nou ti al lao lor Peter Booth. Mari top. Me enn zafer mo ti anvi klarifie. Montagn la pa pou mwa sa. Mo al laba souvan, me li pa pou mwa. Nou, nou insit dimoun sorti deor, al promne, mari top. Lakord la, parfwa li la, parfwa li pa la, parski pa mo tousel gid ki amenn dimoun lao. Ok? Nou, nou prefer amenn nou bann lekipman. Nou pli sir, parski sa lakord ki laba la, li kapav gagn beze ninport kan. Donk, nou pa tro fie nou lor li, sa enn. Deziem, mo trouve ou pa pers trou, mari serye. E montagn, ena bann plas kot, kan fini perse, li fini afekte area otour li la. Si inn pers la, ou pa kapav repers la, ena enn sertin plas kot ou bizin perse. Me sa, ena bann dimoun ki pli konpetan ki mwa, ki konn sa, mo pa pou koz lor sa bout la. Mwa, se zis dan comment ki enn tigit destabilizan parski li pe insit enn bann laenn, inpe pou nanye. Parski zame mo'nn zwenn ar ou, we, zame mo'nn zwenn ar ou. Dernie fwa mo'nn al Peter Booth, depi dan ou video la, la, mo pa kone kan ou'nn ale, me mwa semenn pase ki mo'nn ale. Mo trouve ou video ase resan. Mari top. Me, alor, zis pou dir ou, si nou bizin nou montagn, mari top. Si nou bizin nou montagn, ti pou mari serye, ti pou dan enn lot kontex. Me, bann comment la, li pe insit enn bann laenn. Nou, nou pe rod promouvwar lape anver dimoun, kominote e osi regroupman tou dimoun. Me seki pe arive dan ou bann comment la, la, li pe fer lekontrer de seki nou pe anvi fer. Mo trouve osi ou pe insit bann zenes ramas zot salte, al lor montagn, ki mari top. Montagn li pou tou dimoun, wi. Mo trouve ou insit bann zenn pou ramas zot salte, pou grinp montagn, ki mari top, ki mari top. Ena tou kalite dimoun. E ou parey kouma mwa, mo trouve, nou grinpe, nou grinpe. E nou osi ris lezot dimoun ansam ar nou lao. Mo pou dir ou enn sel request, bay Bilal. Alegasion bizin pa fer. Parski bann comment la, mo pe lir, mo dir ou, fran, enn ta kamarad pe avoy mwa sa video la. Be, mo pe get comment, li bien sagrinan inpe, hein. We, li enn tigit sagrinan parski nou, nou pe fer seki nou, nou trouv korek. Nou kone, il faut de tout pour faire un monde, personn pa parfe, me nou pe eseye. Nou pe eseye le maximum posib. Nou, nou pe zis anvi fer dimoun trouv zot prop potansiel. Samem tou. Aster, konsernan montagn laba, nou revini. Tou dimoun pa parey. Ena dimoun ki kapav trouv enn zafer fasil, ena lot dimoun ki kapav trouv mem zafer difisil. Nou pa kapav met tou dan mem panie, parski ena dimoun ki ena plis konpetans ki lot, donk se li ki bizin ris bann la lao, lerla zot zwenn. Me, aster imazine, si enn dimoun pa tro abitie, e li al fer enn bann zes ki pa bizin, kapav ariv enn bann ka blese. E kan blese lor montagn la, nou kone ki arive. Ti ena bann lexanp, Le Morne, kot dimoun perdi lavi, mem Le Pouce, ki enn montagn tou dimoun dir fasil, li, Li ok, li ok pou zot tou. Tan ki zot pe pran prekosion. Touletan nou dir safety first. Sa lakord laba la, demann ninport ki gid, li, li la touletan. E ti ena bann gid ki pe rod tir li, ofet. Mo pa pou sit non. Parski li enn ti gid danzere. Li pa, pena maintenance laba. Pena okenn maintenance lor sa lakord la. Enn fwa, ena mem lakord ki li ale ziska lor latet Petergof, sa lakord la ti gagn kout zekler. Li ti ni lor trwa difil ki braided, be de ladan ti fini kase, li ti pe tini lor enn. Par malsans, enn dimoun inn al trap sa, inn al rise, li kas ar li la. Me sa se bann zafer ki pa tou dimoun ki kone. Se bann dimoun ki abitie frekant li souvan, ena bann lezot gid osi ki'nn pas mem mesaz. Me mo pa ti anvi fer sa video la, me tro boukou dimoun pe avoy mwa sa video ki nou fer la bay Bilal, ki Maritop. Mo avoy enn mesaz lor TikTok, pankor reponn, me mo panse pou reponn mwa to ou tar. Me nou pe al lor mem semin, nou pe anvi fer dimoun dekouver zot potansiel, dekouver natir, pa zet salte, li Maritop. Lor la, mwa mo dakor ar ou. Me zis sa bout, kouma pe, sa bann, mem pa ou, se bann dimoun ki pe comment laba, sa bann la bizin pran ti kont. Wi. Parski li pou fer lekontrer de seki ou pe rod fer. Li pou fer enn negativ polemik. E tou dimoun kontan polemik. Bon, vwala. Tou dimoun kontan negativite. Parski kifer, negativite, li propaz pli vit ki pozitivite. Ou enn dimoun ki pe partaz pozitivite, kontigne, me dimoman pe koumans gagn bann move zerb, negativite la, li kapav kraz sa travay ki ou pe rod fer la. Wi. Enn sel zafer mo dir ou, manz ar li, kontigne. E pa mwa sa. Montagn la pa pou mwa. Ena lezot dimoun ki deza lor montagn la. Mo kapav al inpe pli souvan, me dan sa bann ler kot mo pa'nn fer enn zafer la, li pa korek ki mo pran sa sarz la. Konpran la? Mo pran sa bagaz la, malerezman. E mo dir ou, bon karem, anmemtan. Enn lot zafer, gid, li pa mo travay sa. Li enn pasion ki mo'nn devlope atraver bann kamarad. Me se dimoun ki'nn donn mwa sa pozision pou gid zot la. Nou ena lezot zafer kom sours de reveni, ok, me mo pasion, li sa. Touletan li pou la. Touletan li pou la. Kifer dimoun peye pou al lor montagn? Lekipman, lekipman, nou kone, bizin investi, safety, ki deza ansam ar lekipman, ek osi lexperyans, e letan ki dimoun la pe pran pou gide. Mo pa enn pro dan gid, ena bann dimoun ki fer li bien avan mwa, mo'nn aprann ar zot. Donk, fer mwa pa konn enn mekanisien, ou pa konpran mekanik, ou al laba, pe anvi sanz enn zafer. Si ou pa kone, li kapav pran ou letan, ou bizin aprann zafer la, fer sesi, sela, li pran letan. Lerla ou pou sanze, kapav zafer la pa pou bon tou. Ou prefer pey enn dimoun ki konpran, pa enn profesionel, se pa kalite, me ki konpran travay la, zis pou minimiz sa letan la. Donk, mwa, mo panse dimoun peye pou sa safety la, pou sa guidance la, pou so letan. E nou, nou osi provide foto, video, parski enn dimoun lor ros, li pa tir so portab, li kapav tonbe. Donk, nou, nou donn sa la dan enn ti package ki mari serye. E nou kapav gid enn dimoun lor montagn, me nou pa kapav mont montagn la pou li. Ou dakor ar mwa, bay Bilal? Ou dakor ar mwa? Ou bizin dir lor bann dimoun ki mwa pa pe kapav, me nou pe sey fer li monte. Zefor la, li ki bizin fer. Akoz sa, nou, nou ensure ki tou pas korek. Parski kan tou bien, mari top. Me se kan enn ti kaka inn fane, la ki tou dimoun vinn sot lor nou la. Donk, akoz sa, nou, le bi, se zis fer lexperyans la pli smooth posib, dan tou bann kondision korek, pou ki, kouma dir, dimoun la, si li pa blese, li pa pou gagn, li pou retourn lakaz bien. Samem tou seki mo ena pou dir, bay Bilal. Manz ar li, bon karem. Espere nou zwenn nou lor montagn enn zour, nou ramas bann salte ansam. Me ale, pran ou swin.